17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, nusa dan bangsa, alih lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka. Lah ngapa, Jal? Cariin mak lu noh, suruh pulang. Dah, pulang ngapa, Jal? Suruh masang bendera. Ora ah, hawang panas banget. Mendingan sini, Jal, duduk bareng gua ngadem. Emang lu udah pasang bendera, Jal? Ah, udah dong. Gua mau masang ngawang banget. Kagak boleh gitu, Bang. Kita kan mau 17 Agustusan. Kita tunjukin kita bangga jadi warga Indonesia. Wow. Merdeka! Merdeka! Ya udah, abis ini gue masang bendera dah. Tapi lapar gue ini ngomong-ngomong ini. Pohon pisang gede-gede nih. Udah ada yang berbuah belum ya? Huh? Kalau udah berbuah mau ngapain, Bang? Ambil lah yang matang. Gak boleh gitu, Bang. Itu dosa, namanya maling. Kalau ada yang manis bagi gua, Bang. Cepat suwe lu sama bayi hitungannya. Bentar lu ikut lomba apa, Bang? Lomba makan kerupuk sama kaleng-kalengnya. Lucu deh. Kira-kira lu, Bang. Modar deh sekalian. Lah ini nyumpain gua modar, Jas. Ya kaleng kerupuk main telan baik. Lu ikut lomba apa, Jal? Makan kerupuk gua mah, Bang. Pakai nasi enak, Jal. Iya, sama lalap timun ya, Bang. Ora danta lu, Bang. Oh iya, besok kan hari Senin ya, Bang, wajib ke sekolah ya. Iya, Jal, besok kan gua ada PR MTK. Jauhin gua dah. Tadi ngajakin ngadem, sekarang gue ditinggal dewek-dewek, ngacong. Sungguh terlalu.